Abrantes XCO rada. Natuke selline old school, aga on siis ikka. Ma olen natuke väsinud, eile oli alles võistlus, enduro. Täna olen juba siin XCO, lommen XCO võistlus. Eks vaatab. Loodan, et väga pikaks ringi veni. Et ikka akut jätkub mul selle GoPro'l. Ma unustasin päid laadida. Seal lüpe peab natukene hoogu maa võtma, et kurvi välja võtta. Samamoodi natukene aeg saab mina võtta kurvi ikka võtta. Oi,
pealt cross-country peale tulla, et ikka arvad, et oled enduro rattal, mis lubab palju rohkem. Aga selles mõttes, et siis on ilusti ja saad kiiresti sellega sõita. Ega downhilleri taselt moto peale ei ole vahepeal. Jupp, mida ma praegu ei võta. Kui lint pannaks ette, siis pannaks ette, kui ei panda, siis lähen siit vasakult. Siit vasakult. Aga kui pannaks ette, siis pannaks ette. Siin nad vaatavadki seda. Ja nemad nägid ka seda. Kui lint ei panna, siis on seal. Obrigada.
Y me acuerdo, atropellarla, atropellarla, atropellarla. Loitan siin, millest ma proovin nii puhtalt välja tulla kui võimalik. Nagu ma ütlesin, päris siuke old school. On proovitud mingid rokkaarneid teha ja paar palki panna, aga siuke power rada. Siin sisekurvi ka ennem, aga ei tundunud väga kiirem. Thank you.
se on kyllä ikä kertomakeikkoja rakastuta. Alatte sitten.